Phung kaham jotono no haino hai lamsogo nong jotono ani channel ni tok kormo baire phaikha. Wow, naithokmani. Tok kormo pungkha hwnkhe otisok phaio hinjago ta, tok kormo ni bothop bo naithok se waying hai khe tango. Tangkheno nukni agi khe chini noklong rogo tango. Wngkha nainai di norok tamo hino tokni bumung, chwngkhe tok kormo, kormo colour hinwi tok kormo hino. Naithokma. Tini bo nahadi phungni simi watwi tamo phungni simi miya horni simi mawani miya horni simi ya. Miya ni phungni simi dangkamo. Atoi wngna bwle miya phungni simi watwi wamani thakya kho. Haino phaio thago phaio thago tei horo bo hopong. Golap bari tongkha watwi wamani golap bo eko twi kwbangma se nangwi tongbai kho twi kwcharo. Oro kaisa bar tongkha ayang bo tei kaisa bar tongkha. Naithok naithok ekdom phung achiri chiri khe tei naithok naithok wngo. Naidi twi kwlaijak watwi ni twi. Pantwi hengwi tongo, pantwi kwlaijak hwnkhe tei naithogo. Watwi jora ba tai tamo khai tongnai eko nahadi nokha pura kosom se tini tai satung tungliya. Yang ani samung khe tamo khe ri supnani. Yang tei colour naithok do, yang tei khe ulta se ulta bwkhang se colour naithogo. Yang bo naithogo mane yang hwnkhe teisa colour tamo hinwi sanai tamo chini hai ta. O bwthai rok colour miliya wngwi thango yang khe teisa naithokma hai wngjak yang tei se. Norok bo yang twi naithokjak bai nai naidi. Hwnkhe yang twi naithokjago. Yang bo naithok do, haphano yang ni sai yang naithok ta teisa. Mo sup khe naithoknai ri naithogo mo. Sup gwnang tabuk ragana tei swkang. Plastic wire nanani bagwi thangwi tongo tabuk ang konai naidi jara bag dam wngjaknai rok. Ang se bwswk ma rohor naidi bongno. 1000 taka mai rwo, abo yang 4 taka tongo. Flipkart ni delivery boy sokpaikha hwnkhe narwknai call khaijak, phaikha to hinwi sao lama rok kuphuna ta. Hwnkhe abono ang kaisa 100 taka no nao, waisa wuisu khe 100 ni bisingo, hwnkhe baksa nanai rok tongo, ani hwnkhe 100 rok khe rio ang bongno ramnani. Plastic wire simi nana hwnkhe 100 taka khe rio ang. Eko twi hai khe tabukno 10 ta colour. Nai naidi. Baksa kai dam wngjago bag rok, hwnkhe eko bag ni mo paimani bo dam kheno ma paio, amo bagwi hwnkhe chini hajira kwrwi se wngwi thango, rapmani hajira kwrwi se wngwi thango ta kom khai hwnkhe onek kom se lab mano. Eko ano miyani omono shoulder komiri nokha do, ang phano aswk sijakya komiri phano, haikhe kaita bera khe kari, kaita bera khe subui nokha ta, hwnkhe kom wngkha tini sok paimani ta kaisa. Buino chumjak se nukbaikha na norok mo kwbangma borok no, ang bo nana chana nai de chana hinwi mo hai loklai norok hinwi uansuk tei uansuk tei tini nakha emne thik no mo. Plastic wire sok paikha ba tini ni simi rapnani start wngsinai, hwnkhe order sok paijak ba. Hwnkhe abono baksa hwnkhe sao je video nainai rok sao ko hachal ba nana muchung phano nai manliya rok hinwi, hwnkhe bini twlai asa hachal jaga siniya rogo ang jaga siniya, amswk ang jaga se siniya do. Aswk kun jaga suma suma thangya ang hwnkhe siya, aboni bagwino Agartala jora, Agartala jora tongnai rok nana muchungwi tongo, hachal rok hinwi uansuk tongo, hwnkhe Agartala tongnai rok hwnkhe nai mano, ah jaga hwnkhe ang ri mano. Hwnkhe tai oino jaga hachal rok wngwi tongwi bwskango hwnkhe to nai mano jephuru phano. Hwnkhe oino jaga hwnkhe to aswk ri mani glak, ang jaga rok siniya, hwnkhe jara Agartala tongnai rok nana muchung tongnai rok hwnkhe to contact khai mano nana hwnkhe ang nongno khe ri ri mani o ta thangwi no. Hwnkhe abono sai rwkha ta ang nongno hwnkhe tini rap karanai, tini order to ani tinta rok tongna tai. Hwnkhe abo plastic wire naisingwi tongmani ang hwnkhe tini sokpaikha ba tini rap sinai ta. Hwnkhe ang bo jaga bo jaga deliver khai mano abo nongno abo bo sai rwkha tini khe. Hwnkhe je order kwlaijak kwlaijak no khe ang bebak thamuk paikha o colour colour hwnkhe omo khe omo swk tongkha omo order kwlaiya kho ta. Hwnkhe omo khe order kwlaiya khe ba ang niji phano baksa rap ma nanai hwnkhe tobo khe order kwlaijak kwlaijak colour choice khai se ang le colour se swkang choice khlai rw bwla ang niji rabwi nai choice khai rabwi nai phanya bui choice khai rwkha hwnkhe se ang rabwi rwo ta ayang tei hai hwnkhe omo khe choice wng baiya kho. Ek, dui, tin, char, pas, soi, soita tongkha oro. Khe khe nana muchung tongkha hwnkhe choice khai mano. Hwnkhe ang tini horono ma rapnai, tini mane time kom abo dati dati rohorjaknai bwla buini bara o twlangjaknai hwnkha hwnkhe bo abo 9 tarik rogo twlangjaknai hwnkhe dotino rabwi ma rohornai hwnkhe aboni bagwino dati dati khe chengwi ma risinai hwnkhe ang no kosom se watwi wanani bagwi pura haino gurum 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 tongo ang nokno phunukjak mani horo khe watwi se wathotok. Haiphano rawi ma tongnai tamo khainai tini khwna hwnkhe computer class si tongo ano taini tino khe hwnkhe amo bagwino besalung hwnkhe ri subjaknai bo yam bagwi si. Ri subjaknai rok to salsa baino kangsa rok pai riri mano haiphano ang o bag rok rabwi tong bwla aboni bagwi se kisa rabjak wngwi tongo hwnkhe ang bo selep le he diba hwnkhe selepmani din bo tongo hwnkhe abono selepwi rok waisa wuisu khaijak wngwi kheno samung bangwi thango ta ayatwi ta. Hwnkhe ri rok subjaknai tamo swk kwrwi no kom no sat simi se charta tongo hwnkhe tai khe blouse kangsa aswk no se. Nokhani halat iko mohai wngjak. Ekdom halat hamya wng tongo bini. Nokha somoi nai hani nokha gurung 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 wng tongsuka. Nari morok kotor segwi tonglaio ka zoom khaisima phunuk sio nokno. Nari khe kotor seklaio. Mororok sida bahan rok se kaklainai kha. Yang khe nainai rok naidi ba nainai rok morok khe. Omo watwi ni bagwi se o bwlai rok ta pharjak liya bwla pharwi se manya watwi ni bagwi watwi mang simi ani simi. Miya phungni simi watwi pura tini bo. Tak se kisa thagwi tongo hai phano se wanai ta nokho gurung gurung tongo. Ha! Sha! Sha! Maggie songmani nai watwi jora Maggie rok chana muchungo awang rok chana muchung khe ba Maggie song rwkha. Eko nahadi tamo chini sal kwchak wngwi nai naithok wngwi tongkha, sal khe thangjak se sansa se wngwi tongkha, hai phano tangwi chini mohai colour wngwi tongkha saimanya, khe tini bagwi aswkno jotono no hambai.